mafam sida ai yaba yaudana kanana thajilai ai su mafam asida changbage yaba piroi khanduna kakada hayanmani dada ai ngasidi dada da wafam kharata haijaramge khanna mafam sida lakpane kari karamba mu walibage ha kari walibage chanu ningamdana dada ai soikre haiba khangi adubu miyoiba kanana magi laibakta asumna tholakani haibadi khangba ngamba kana yaubage nasana nasagi lamchat oklutraga karigi nangi laibakta tainaribano nangi laibakta karigi tainaribano chanu do mapi du sinthara dada korokano nangi na chinduna madugi mingdo ifomda korokano nangbu thajakhibana ai ngasidi angawba haibadu oire nangbu aina kayada thawangna thamluba aduga nangdi miyamna tuku chanariba makha tawa ngamda sauna makhutu tasinduna khangli chalo nang mafam sidagi thuna chatkro nangi nasakto mitmang sida amuk hana leblakano chalo chanu ningamdana changsilaktuna surgi furitu pairaga karigi aibu oktabini haiba ngamdribano hayo aibu oktabini haina sur wa kari sungangde tumina dumak leptuna lay chanu ningamdana makhutu thadoklamlaga aibu karigi nushikibano hayo dada dada na aibu nushirakani khanglamlaba ai yumduda changjafam loramoye mikup ama fauba leiramloye dada na nushi khanglakpa mikuptuda yumdubu thadoke tawramliba madugidamaktane karigi aibu fasinbibano Arun base khangbibano aibu karigi phabiribano wana kapaktuna nupa noidi napangal kalle tawningbada tawba ngame nusiba matamdana nusibi mana maning thunglaktraba pamlaktraba matamdana karisu leitana inthokpiye mase karamba nupana khoigi nagunno hayo wana khangladuna piklingai ima ipagi minungsi khangdraba aina pupubu ima ipa pumnamakni khanna mangau thina leijarakibani nusiba haibase karino haiba pupugi mafamda natana kanada su khangzadana icham chamna lakpu punsini lanbu ningsinglaga warona adubu dalanga thengnaruba magi tatki minusi tatki thaujalda tatki mitengduna ai dalanbudi thamoi sengna nusirure mabu aigi punsini khanjarure aigi nusibadi mangonda loire khanjarure mami tu isilaga adubu nisagi pakta tawraklabada ifamda namdana nupi hoibigi izzatbu mana khudum chankibane heki kapjaraktuna surugi thabakta makhut anidu paisillaga sujilli ai nupine nupa oiba kanaga aiga pangal muknaba ngamgani aina kari ahenbani chattuna kari ahenba lantum pamduna isagi ijat mingonda pigadawribano numituda aibu lawsinbiyo kayarak haikibane adubu magi tungidamak khanduna magi wa taraga yumda halakibane mabu nusikibana pumnamak oikre aibusu oktabi mingthol tunghanjaduna wana ningamdana kapjaragli chanugi matawdu ubada sursu nungaitana yinglai chanu mabukta makhuttu thamlaga ichasina aiga sagonarakle khanglaba mikupta magi manakta chachakibani aibu lawsinmiro haina adubu madi angang ase mangan khro haina aibu irai laide huntoktuna chatkibani wana surda yenglai aina khongfam ama soikibagidamak karamda angang asibu taibangsida mangan kigani angang asigi maral karino taibangda laktringai ipok nungsida karamda manghan bangamgani ai angang asibu manghan naba kayarak honakrabasu wakal thamoisina ngamkidi dada adubu made aigi fibamse khangna khangna Manipur wangmada chatkre adubu aigi fibam khanglaklaba mikupta pupusu aibu thadoktuna chatkre pupu leitraba aigi fibam khangmana pupuna aibu mafamdudagi lakna chatkro takpirakpana ai mafam sida lakibane angang sigidamak pupugi thawai thakrabada ai angang sibudi pupugi thawai makni pupugi thawaina inakta halaklani khanna ai wana ngaizakibane surda mug yenglai dada
ai lan krai ba ai khangi adubu ai gi fibam isana semjakhiba natiye dada na lana uribado madugi damak ai mafam sida lakpane mapi du taithoklaga ai amuk hana dada gi mangda su lepnaroye yum du da matam khara ai bu changjapam pibirambagi damak dada amadi imabu thagachariye sur khangaude mapi sintarakpa dada ai bu nangi manglanda thengna kivani khandok piyu ko ai na maram oiraga dada nasana nasabu wahan bigano dada gi senglaba chamlaba punsido ai na maram oiraga awabadadi pibiganu ko dada surbu nushina yenglaktuna dada nakuto hidak taibiyo ai na taininglabasu madugi ayabado dada na piroi haiba ai khangi dada hidak taibiyo ko surbu nushina yengzaramduna thokre chanu thokrabada sur makutu paiduna wana khanglakli aina ngangkhriba mayamdubu kaino aigi thamoi asuk pikpa chanu no aibu karine khalangane aibu sa oina uramgane mapidu amuk sintarai aina mabu nushiba masibu magi masadu khakla magi awaba khangrudriba aise mabu nushiba watpanara asuk wana khangduna lagliba magi mafamda amuk kari karamba anauba chainano aina piruriba ma kayang warakane aibo asuk hakna pukchel pikpra chume magi wakhal angang dubu karamna mangan mangamgane magi thamoi adu hakna pikpa sunate ai oiraba sungamoi masadu sauna table da thajinjai kanano chanubu asuk waba mairi lakte lang sinbiriba ma aigi mit mangda leplam ko mikuptadi mahak su saina se soidana phangangani nupi bu sole matik aduk thongna phariba misakto aigi mit mangda leplabadi ma ai kanano haiba matik chapchana khangangani mapi du taithoklaga chano dadalan kre nangbu makha tana ai wahalaroye thuna mak tholaktuna mayum tamna lai mama mama mamau sur lau lau duna changlai chanu mama lolita tholaktuna yaw ngakna icha thoi kedaure sur harauna mama chanu bu ka da laikibro kaino chanu ri nangina nakta chatkibadai asukui rasibo hojipong madi kadai da leiriba mama gi wahai du tabada masadu pakhatna mama chanu lakjuba laktrine ima su khanduna leiramdibani ne dada ai dada gi mangda amuk hanna lepnaroye chanu gi wahai du ningsinglaga masadu pakhatpana chenthoraki thoi kedaunarege ne noibo ngaiko ima dam ta hairam khone mama na hairibadu tadaba makai gardelom da chemthoraktuna driver du bu thiragli kaka sir ke haige kaka chanu kadai de lehobage hayo kaka madi aina station da thilambani na surangakna ha station kaka hayo sengna haibiyo chanu kadai dano sir chanu di Bangalore gi ticket kaktuna lehore hausi pung ama makai gi train ne khudang du thangkatuna pung yengluba matamdadi ama taramle sur thuna mak thoklaktuna gari du thauduna station damna thaurakki chano nangai bu thadoktuna chatkhiba yaroi dada na phone da yam lale nang chatkhiba yaroi nang na lakhruba fawba ai chaina se hauzik ta khangle ai nang galap na badi kaidong dangam loye nang yaudana dada hingba ngam loye api du su amuk tai thok chai chano nang dada thadoklamlaga chatpa yaroye station mapanda gari du park tawramlaga thuna mak chensinkre khonjel du hauna maikai marida chanu gi mingbu kau kau duna thijari Bangalore chatkadoriba train du gi platform da chensilai chano train du su thaugadore masadu pakhana humang ana pikanglaga thongnau du da yenglaga sum lakna chelai chanu thongnau da makhutu thamduna nga thajaraga
khama ngamda mapidusu sintarai tawfom khangdre. Kadaidano aina chatkadoriba karamna thokani aigi punsi. Chanu machinda sonduna lairingai sursu chanugi mapada khanglep leplaga nushiraba khonjelna. Chanu ngakna fatyeng lai sur leptuna leirambadu ubada ngakna. Dada train adusu asum thauba haurakli. Sur pakhatna. Chanu kumo se train sisune speed kala aniba kumo. Chanu ningamdana. Dada ai chatlage hallo. Aina lankiba yawrabasu ngakpiyuko. Dada nang hallo. Chanu aigi wasitadana nang aibu thadokpa yaroye. Chanu kumo. Chanu du kaplaga. Dada aigi khongsina ngasi karigumba kumlakpa thoklaba aida natana dadagi punsibusu maglakpa yayi ai kumaroige dada. Sur sauna fai nangna chatke khana tongliba train sigi chakasida ai chongsilaga aigi thawaise thagani e. Chanu pakhatna. Dada hayo kumawni kumoi. Chanu pakhatna chenthorei. Thong mapadu hek yaubaga sur Chanu bu makhut paiduna mathada khangching chinsinduna chena konsinjaki. Chanu bu konsin basu ngamda thadok basu ngamda train dugi makholduda wana kapjarei. Train duna chatkraba tungda sur Chanu bu hena chena konsinjarei. Chanu dada lale nangi thamoi masak khangdana nang bulana laurure. Ngasi aina nangbu thadoke khanba mikupsida dadagi thawaisu mangkhibagum tawe. Dada nanga kainaba ngamloye. Chanu su kapchaduna surubu mathadagi kannai thoklai. Dada ai madu ngamloye. Aina maram oiraga dada wahanba ai pamdiye. Ai dadagi ni haibada matik yam chadiye. Hauzik aigi fibamsida ai kanabusu wahanba pamdiye. Chanugi makhutu paisinjarai. Dadana nangbu nushiba watpana nangi awaba khangba ngamkhidre. Adubu ai hotnaganiye. Nangbu tasengna nushibagidamak hotnaganiye. Mapidi lepa laitana sintarai. Adubu makhutuna Chanugi maida thamlaga. Karamna aigi thamoida lairiba nushibase fongdokani haiba dada khangdiye. Adubu aigi thamoidadi nangi mamita ngaire. Chanu dada nangbu yam nushiye. Ai atai ahenba karisu khangdiye. Nang yaudana hingba ngamloi haibadi ai khangle Chanu. Chanu surgi mataududa wana yenglai. Aibu kai khumo haibano. Dada matik chadrabi aibu karige to nusibibano. Aibu nusibigano. Oktabini khanbiyo. Chanu gi chimbaldu mensilaga. Wahida amughana aigi nakongda tahalagano. Aigi punsi nangna sembibane. Nangi akhangkan mana taudo ai kalai. Chanugi mitki pido taitok piduna. Dada bu aroibo aina chance amata bibiyo. Nangi ni haibada matik chaba mida ai soidan utkani ye Chanu. Dada nangbu kanana matik chade haibage. Dada na faba hen manbagi ai isani isabu war ujabane. Chasilao pumnamak aina fana basinganiye. Chanugi makhutu pairaga puthorai. Chanusu kaisu haiba ngamdana thoklai. Mayum yauraba tungda garidagi kumtharaktuna. Changasilao. Chanu pakhatna. Dada Lolita su pakhatna thoklai. Noibu kadai chatlurinu ne? Mihun gase ai hek yawida. Phone phangi paikhatte. Sur Chanu da yenglaga. Chanu chango ngayak potharuro. Chanu wa makha taramdana tumina changkhre. Lolita ngakna. Thoi karino noin tawrisibo. Imana chingnarise kokhallo. Hayo karino noin tawrise. Mama ai pumna mag haige. Garden da famuse. Garden du da laktuna family. Hayo karino. Mama ai Chanu bu punsigi oina lausinba pame. Ai maga luhongba pame. Lolita ngakna fu hawatuna. Ha kari.
Mama, aigi minok tambikiba mahakni. Aigi punsibu phajaba masak khanganbiriba mahakni. Ai mabudi nungsiye. Ma natana kanasu punsisida yenglaktri. Ai hojikti khangle. Chanu yaudana nacha hingba ngamgani thajadiye. Mapidu taithoklaga. Ngasi chanuna aibu thadoke khanba mikuptuda aina wakibado punsida adumna waba thengnaraktriye. Aigi thawai se hakchangdagi setkibagum thoe. Ai ma yaudana hingba ngamgani thajadiye mama. Lolita machagi makokta nantharaduna. Imagi thoi ichagi wai kharaduna ichagi thamoida kari pauri haiba ima khangi. Ichagi senglaba nusibado nangi mitta ure. Ichana bu pamlabadi mama di kari haigane. Nangi nungaibana mama gi su nungaibani. Ichana waraga mama su karamna waroi doribano. Ai wari sanagani. Hongani matam chana. Ichagi panji yengadoribane. Kaisu khangano. Mama chanuga su wari sakini. Mama khida thujinbiyo. Natradi chanugi fibamdo. Khangaudana fat haidoki. Lolita ngakna. Chanugi kari fibam. Masadu khungfam khangdre. Adubu fibamduna kuina losinbasu yadabana. Mamada munna yenglaga. Mama, ai chanubu khange. Aigi nishagi ipakta tauringai. Khangauda mabu aina. Mama, aigi wakhal fathaba ngamkidre. Ahanba ukiba adumaktada. Lolita su gyan taduna. Aduni, nisa haibase kari sukana dabani. Miyoibagi awabadani makoina kanaba. Maduna oitai. Angangduna masadu ningamdana dok leiriba. Ai chingnabadi kuirabani. Phare nangsu potharuro. Sur changkre. Lolita su sum khanjiluraga. Chanugi fibamduda chingnana laihawi. Chanu magi kada famli. Kari warino. Dadana imada liranggadawriba. Kari warino. Sur kada changlaktuna. Pothawairaga kedorage. Dada, ima kaida hoge. Mamada punamak haikre. Adubu chanu. Nang dada budi warauganuko. Ai mamada khumbangamdana. Angangdo. Adudi aigi chane haigani. Masimadi dada bu warauganuko. Chanu pakhatna. Mama sa hobro. Mamada hairamba wari singdu leirammi. Ngayak potharo. Aishu fresh oirukige. Sur thokibaga chanu matha sana phamung thakta phamthai. Kaino aina mamada kayamu haina khungwani. Khalingai Lolita changaktuna. Chanu du fuk hawalai. Ima phamu ima ga wari sasi. Chanu tumina famli. Lolita su famtharaktuna. Haujikti ima su wari pumba khangle. Imana nangbu lana khaklaude. Ima su nangbu ima oiba pamdaba natte. Ima Lolita na chanugi makokta nanthabiraga. Imana thajaye. Nang yumsigi matik chabi yumlai ma oirakani haiba. Imana thajaye. Chanu mapi ira chelaga Lolita bu yengli. Ngayak potharo. Nabanigi numit aphaba ma yenglagane. Imana kuthi yengluni. Athuba matamda hongani. Adubu nangi kuthidi. Ima ai puraktiye. Nangi pokpa numito khangma natro. Sida semlaga loire. Phare ngayak potharo. Wakhan nungaitaba khanganuko. Nabanigidamak ima lairibasidi. Ima su ngasidi yam nungai. Thoina tangtana laihorani khanbada. Ima sirabasu yare. Phare ngayak pothajaro. Lolita thokraba tungda chanu ningamdana. Asuk jamkraba imungsida aina tawribase chumribra. Sursu mafi honglaga irujaringai. Chanuna toina makok ngaujaba masa nungaitabadu khangning ningsingjaraktuna prap irujadana mapanda thoglai. Aigi phone dubu cable da lairiba phone du laukthokuna call tawki. Chanu makhatana aina nangbu khak wahalaroye. Aigi punsidi nangna maruni. Nangna aigi punsine. Namidangi matamni. Sur laptop da pregnancy gi maramda yenglingai. Chanu changlaktuna
ikaina. Dada, chak charase kumao. Surna yengkhalakpada Chanu leptuna lerambadu ubada nofe tauraga. Shifa mulao. Talle. Asi hairamlaga chatke tawi. Sur makutuna lamduna Chanu gi kudangdu tapna pairaga. Pakhat kano. Wahai gilao. Chanu bu famung takta famaladuna. Hayengdagi naushida karano. Hayengdagi aishune makada lairage. Dada kaigino. Sur nofe tauraga Chanu bu nushine yenglaga. Sida karakbase nasa wani ba. Ado nangna chak chasena hege ko wasang lakbase. Sidi dada pame. Chanu ikaina tumina lay. Chanu hayeng ayuk dine dadaga thabam ta chaluse. Kaida mafam do yoraga khango. Dada imada lotlibase ai nungaite. Kona imana khanglaklaga ai kai khumne. Madu ay pamdi dada. Ay shulotning banati. Adubu kharadi khango. Kona khangalasu yaye. Chanu ay khange. Nang na ibu thazaba ngamkiroi. Nungsiba su ngamkiroi. Adubu ay nangbudi thazaye. Nang na ibu nongmadi soidana nungsirakini haiba. Ay nangi matik chaba mido oine bo hotnaganiye. Dada nungsiba nungsidaba ay haiba ngamdiye. Adubu ay dada budi thazaye. Dada kumao. Kumazilao. Nongaladuna Chanu thaba ingkhang loisili. Sur tholaktuna. Loisilo chalase. Kadaida. Aina ngarang haidudi. Dada chak thongli mamagi se loisinbiramlage. Thuro. Asumna makoi ani pregnancy gi doctor amagi yumda lakli. Sur Dr. Duga wari sanaraba tungda Chanu bu manungda pusinbiduna yengli. Ngasai makai gyan taramdrabasu Chanu hazikti gyan tare. Gyan taraklaba mikupsida harauna momon minok nokli. Dr. Duna kaigi kapino nangdi laibak fabini surugumba napuraiba mafangzabase. Chanu di tumina dumaklay. Sursu famlaga ngaiba ngamzada amuk hawgali. Ngayhaki matung Chanu hoisu tholakle. Surna Chanu kaishu tawde ko. Tawdiye. Sur pambiyo. Doctor kaishu thoidokpa problem laitaba natro. Hauzik fawbagidi kaishu tawdri. Ado magi condition se khare saksina senabiyo. Tha khudingi toina check lakpiyo. Aduga matam chana hidak pizabiyo. Hidak tu iduna pirei. Aduga wafam amana khare checksina mabu senabiyo. Sur chedu lauduna. Foni doctor mathangdadi sumaina tawhalaroye. Chanu gi makhutu sambiduna. Chasilao. Chanu walang karimta haide. Surbu yenglaga khongdu thangdoraki. Sursu gari gi thongdu hangdokbiduna famali. Mawani walang amata ngangnade. Sursu gari du thaurakli. Chanu khaluraga khangma ngamzada. Mamit anidu wisillaga ningamdana mitludagi pirang sintarai. Madu ubada ngakna gari du khamlaga. Chanu surda yengzarak khangaude surbu mathada chena konsinduna kapjarakpa. Surangakna. Chanu kidorage. Dada ai kari haigadabono khangdi. Ai yam kire. Sur nungaitana. Aina nanakta lairaga karigino. Nangna kiridubo. Ai bu thajadabro. Aina ngasi kiribase. Dada bu nuksibagine. Surdi Chanu gi wahaidu tabada khangaude. Maithong makala amba harauna noglakpa. Kare. Ai dada bu nuksiba pamdi. Aina dada bu nuksiba thoklabadi. Awafamda langsin bahibada thoklani. Dada nang yam phaiye. Ai matik chadiye. Ai dada budi nuksiye. Sursu Chanu bu mathada konsinbiduna. Nangi thamoigi wahaidu khaktane. Aina khangningba. Pumnamak aina mayoknagani. Nangna ta aigi kutse sambiyu. Nangidamak thawai tharabasu ngamgani Chanu. Kaigino dadana sukphariba. Aidi mayol kanglabi upalne. Dadagi nuksi iriktuna khikpirabada.
ngasi din ahong na mayol chawlakli ay ginungsiba. Sur Chanubu mathadagi lauthokpiduna mapidu taithokpi. Se kaplano. Dada na hingriba se nanggidamak oigani. Nang kaukanu ko. Ay wa ama hayura. Hayo. Ngasi aybu hospital da pudaba makai mayum da puri base. Ay ikai kini haina khanbagira. Adugi na tiye. Nang nanungaitana khanba wakhaldo dada pamdiye. Chanu harauna mamonok laga. Dada, aigi ifamda dinahakse. Isorne, aibu thadokpiganu ko. Tangna fongzaba mani amabu ikuttagi karamna thadokani. Yumda halasira. Halase. Asumna mabani mayumda halaki.